Minu nimi on Jakob ja ma olen siin samas 3D koguduses pastor. Ja mul on hästi hea meel, et sa oled otsustanud täna tulla siia 3D koguduse teenistusele, et olla koos meiega ja saada osa sellest teenistusest siin. Ja kui sa juhuslikult eelmisel nädalal mingil põhjusel ei saanud kohale tulla, siis ma tahaksin sind lühidalt viia kurssi sellega, mis eelmisel nädalal toimus. Et sa veel paremini saaksid aru tegelikult, millest me ka täna räägime. Ja juhuslikult, kui sa käisid eelmisel korral, siis ma arvan, et väike meeldetuletus ei tee ka sulle halba. Eelmisel nädalal me alustasime sellist jutluste seeriat, mille pealkiri on 3 olulist sammu. Ja me rääkisime sellistest peamistest tegevustest või väljendusviisidest, mis võiksid ja peaksid tegelikult kajastuma kristlaste elus, kes on otsustatud enda elus Jeesusele järgneda. Esimene samm, millest me rääkisime, oli ristimine. Ja ristimine on üks selline tegevus minu meelest, mille tähendus aastate jooksul on kuidagi hägustunud ja kuidagi jäänud ebaselgeks. Ja mul oli hea meel tegelikult eelmisel nädalal vaadata uuesti piiblisse ja mõelda piiblist lähtuvalt, mis on ristimise mõte ja tegelik tähendus. Ja kuhu me välja jõudsime, oli see, et kui keegi inimene tahab saada ristitud, siis seal on ainult üks kriteerium. Ja see kriteerium on see, et selle inimese elu on Jeesus Kristus muutnud. Ehk siis see inimene on jõudnud sinna meeleparandusliku punkti, kust on saanud aru, et ta tegelikult vajab Jeesust ja ta on võtnud Jeesuse enda isiklikuks päästjaks, lootes temale kui tõesti enda pattude lunastajale. Ja kui seda me oleme teinud inimestena, siis ristimine ongi loomulik tegevus, selle sama usu avalik väljendus. Ja samas eelmisel korral me jõudsime välja sinna, et kui keegi inimene on saanud ristitud, siis me näeme piiblile tuginedes seda, et Jumal annab nendele inimestele oma püha vaimu anni. Ja selle anni ta annab sellel põhjusel, et me saaksime teenida kaasa kohalikus koguduses. Ja tegelikult tänasel teenistusel ma tahaksingi pöörata rõhku, et rääkida sellest, mida tegelikult tähendab siis enda anniga kaasa teenimine koguduses. Ja kuidas teada saada, mis on just sinu kutsumus, mis on just see ann, mille Jumal on sinule andnud. Ehk siis täna mõtleme natuke sellest lähtuvalt, mis on tegelikult teenimine. Ma usun, et kõikidel inimestel tegelikult on soov kuuluda kuhugi, millel on mingisugune suurem tähendus ja millel tegelikult on mingi ka suurem eesmärk. Ja võib-olla mõne inimese jaoks on see, et ta tahaks kuuluda kuhugi kooli. Üritan meeleheitlikult sisse saada mingisse heasse gümnaasiumisse näiteks, et see annaks talle mingisuguse identiteedi. Võib-olla mõni inimene üritab kuuluda kuhugi spordikoondisse, näeb meeletult vaeva selle nimel, et saavutada mingisuguseid tulemusi, et kuuluda kuhugi koondisse, mis annaks talle mingisuguse identiteedi. Võib-olla mõni inimene üritab teostada enda kuulumist kuhugi poliitilisse gruppi, et kuidagi elada välja seda võimu ja lihtsalt seda, et muuta seda sama ühiskonda siin läbi nende väärtuste, mis iganes sul siis on. Aga ma usun, et meil inimestel on tegelikult see igatsus, see tahe kuuluda mingisugusesse suuremasse liikumisse. Ja ma usun, et kõik need asjad, millest ma rääksin, ei ole iseenesest halvad. Aga ma arvan, et ei anna tegelikult meil inimestena täielikku identiteeti. Ja need tegelikult ei defineeri meid täielikult. Me peame tegelikult kuuluma kuhugi veel ja me peame kuuluma sinna, kuhu tegelikult, ma usun, me inimestena oleme loodud kuuluma. Ja see koht on kogudus. Mis puudutab kogudusse kuulumist, siis ma usun, et ei ole olemas tähendusrikkamat ja eesmärgistatumat kogukonda, kuhu sa saaksid kunagi kuuluda. See on selle samal põhjusel, et tegelikult Jumal on loonud koguduse ja andnud sellele ise eesmärgi ja tähenduse. Ja ta tegelikult igatseb samamoodi näha nii sind kui mind olema osa sellest, täitmas igaüks oma rolli selles. Ja tegelikult kogudusse kuulumisega on samuti selline lugu, et see on nii lihtne, see on imelihtne. Ainuke asi, mis me peame selle jaoks tegema, on tahtma järgneda Jeesusele ja väljendama seda enda tegudega. Vahest see uks on nagu nii suur ja nii lai, et kõik inimesed mahuvad sealt sisse ja see paneb isegi võib-olla meid küsima, et kas peaks üldse midagi veel äkki olema, sellepärast et see on nii lihtne. Aga Jumal ongi teinud kogudusse kuulumise ja selles olemise nii lihtsaks sellepärast, et ta igatseb näha siin nii väga seal, olemas osa sellest ja teenimas selles koguduses kaasa nende andidega, mis ta sul on andnud. Sellepärast ma natuke tahaksin vaadata piiblisse ja vaadata lihtsalt sellest, mida piibel räägib kogudusest ja kogudusse kuulumisest. Ja võtame lahti sellise koha nagu 1. Korintlaste kirja 12. peatüki, kus Paulus, kes oli üks apostlitest tegelikult, kirjutab siin päris huvitava võrdluspildi kogudusest. Ja 12. peatüki 12. salmis ütleb see niimoodi. Sest nii nagu ihu on üks tervik ja seal on palju liikmeid, aga kõik selle ihu liikmed, kuigi neid on palju, on üks ihu, nõnda on ka Kristus.
sest me kõik oleme ühe vaimuga ristitud üheks ihuks, olgu juudid või kreeklased, olgu orjad või vabad. Me kõik oleme joodetud ühe vaimuga. Sisuliselt, mida see tekst räägib, on see, et kogudus on Jeesuse Kristuse kehastus ja esindaja siin samas maa peal. Me peaksime olema Jeesuse käed, jalad, silmad ja kõrvad ja suu. Me peaksime olema esindama Jeesust siin maailmas selliselt, et kui inimesed vaatavad meie tegude peale, siis nad tunnevad armastust ja nad tunnevad ära Jeesuse. Ja selle sama peatüki 27. salmis ütleb Paulus midagi sellist. Teie olete aga Kristus ihu ning igaüks omas kohas tema liikmed. Ja see tähendab tegelikult seda, et Jeesus on pannud meid olema osa selles samas koguduses ja andnud tegelikult meile kõigile mingisuguse anni, mingisuguse kutsumuse, mingisuguse rolli. Et me saaksime viia ellu seda sama missiooni, mis Jumal on andnud kogudusele. Ehk siis nii sina kui mina, kui me oleme koguduse liikmed, siis me kuulume sellesse ihusse, me täidame mingisugust keha nagu osa funktsiooni selles. Ja tegelikult see tähendab seda, et meil on võimalik olla osa sellest suuremast plaanist, sellest suuremast liikumisest, mis Jumal on andnud kogudusele. Ma arvan, iseenesest mõelda juba selle peale on päris põnev. Mõelda tegelikult, mina saan olla osa sellest samast kogudusest ja Jumal on andnud tegelikult mulle mingid annid ja huvitav, mis annid ta mulle on andnud. Ja kõik need mõtted on tegelikult äärmiselt põnevad ja ma tahan kohe jõuda ka sinna. Aga enne veel ma usun, et kui me läheme sinna ja hakkame mõtlema, millised annid Jumal on meile andnud, siis on äärmiselt oluline, et me teadvustaksime endale veel ühte asja. Ja see on asi, mis on äärmiselt oluline fakt. Ja Paulus kirjutab siin samas 12. peatükis 7. salmis midagi väga tabavat. Ta ütleb niimoodi. Aga igaühele antakse vaimu avaldus ühiseks kasuks. See tähendab tegelikult seda, et Jumal on andnud meile need annid, Jumal on andnud meile need võimed teha erinevaid asju. Aga kõik see põhjus, miks Jumal on meid õnnistanud nende annidega, on selleks, et see tooks tegelikult kasu kogudusele. Jumal ei ole andnud meile lihtsalt selliseid oskusi ande, et me saaksime iseendale au ja kuulsust tuua sellega. Kuigi võib-olla on väga lihtne vahel neid ära kasutada nendel eesmärkidel, siis tegelikult see point, see mõte, miks Jumal on varustanud siin nende eriliste oskuste andidega, on selle jaoks, et kogudus võiks saada kasu. Ehk inimesed sinu ümber võiksid saada samamoodi kasu, ühist kasu, nii sina kui tegelikult see kogudus tervikuna. Ja ma usun, kui me seda enda elus teadvustame, siis on täiesti normaalne ja täiesti hea tegelikult küsida ka seda järgmist küsimust. Huvitav, mis anni Jumal on siis mulle andnud ja millised ande ja oskusid Jumal on andnud. Ja ma suures plaanis tegelikult ongi oluline mõista, et on kaks asja, on oskused ja on vaimuannid. Ja need tegelikult mõlemad tulevad Jumala käest. Ja ainuke vahe, mis nendel on see, et oskused on sul tegelikult olemas ka siis, kui sa tegelikult Jumalat võib-olla ei tunnegi. Jumal on loonud tegelikult kõiki meid inimesi enda näo järgi, ta on andnud meile mingisugused võimed. Ja tegelikult oskused, need on lihtsalt antud meile, ma võiks öelda juba sündimisest saadik, meil on mingisugused eeldused teha mingeid asju edukalt. Aga on vaimuannid, millest tegelikult räägib Piibel ja need vaimuannid on midagi sellist, mis tegelikult saavad toimida ainult siis, kui Jumala püha vaim elab meie sees. Kui Jumala tegelikult püha vaim tegutseb meie kaudu, siis need annid saavad esile kerkida. Ma arvan, oluline teenida aega nii oskustega ja andidega, kui tegelikult täna ma tahaksin eelkõige keskenduda sellele vaimuandidele, mis on nii erilised, et tegelikult tulevad ainult siis, kui Jumala vaim elab meie sees. Kui me vaatame Piiblisse ja sellest, kus siis Piibel räägib nendest vaimuandidest erinevates kohtades, siis sisuliselt me võiksime öelda 4 sellist erinevat kohta Piiblis, kus räägitakse vaimuandidest. Nüüd on Roomlaste 12. peatükis, 1. Korintlaste 12. peatükis, Efesaste 4. ja 1. Peetruse 4. peatükis, kus räägitakse siis vaimuandidest ja on seal loetletud mingisugused nimekirjad siis nendest vaimuandidest. Need nimekirjad ei ole nendes igas tekstis identsed ja see tähendab tegelikult seda, et Paulus ei ole välja toonud lihtsalt, et näete, et siin on kõik need vaimuannid, vaid tegelikult ta lihtsalt räägib mingitest näidetest, mis tegelikult samamoodi on ka meile lihtsalt heaks ettekujutuseks, millised võivad olla need vaimuannid. Ja ma usun, et see nimekiri ka nendes 4 tekstis tegelikult ei ole lõplik, vaid on veel mingisugused vaimuandid, mida me võime näha tegelikult esinemas Piiblis. Aga igatahes nendes nimekirjades on ära toodud näiteks sellised asjad nagu prohvetlik kõnelemine, teenimine, hingehoidja and, jagamisand, õpetaja and, juhataja and, hoolega and ja and, apostli and, imetegude and,
eristamise and, tervendamise and, abistamise and, evangelismi and, usu and, karjas and ja mitmesuguste keelte and. Ja võib-olla mõni veel, ma isegi peas kõik ei tea. Aga need on need ained, mis on toodud välja siis piiblis nende tekstide põhjal. Ja ma usun, et kui ma hakkaks vaatama kõiki neid ande ükshaaval, mida miski and siis tegelikult endast kujutab, siis me võiks sellest teha täiesti eraldi jutluse. Aga ma tahaks lihtsalt võib-olla vaadata ja keskenduda mõnele annile, et lihtsalt anda su aimu, millega üldiselt võib olla tegu, mis puudutab vaimuande. Näiteks võtame prohveti anni. Ma usun, et prohveti and on midagi sellist, mis prohvetlik kõnelemine, mis inimesed tihti ajavad segamini lihtsalt ennustamisega. Ja võib-olla mõnele inimesele lihtsalt tundubki, et prohveti and tähendab seda, et keegi ennustab tulevikku ette. Aga tegelikult, kui me vaatame piiblisse, siis me näeme, et see ei ole üldsegi nii. Prohvetlik and tegelikult tähendab seda, et mingisugusel inimesel on vaimuand edasta Jumala tõde selliselt edasi, et inimesed tegelikult teevad korrektuure enda elu käitumises. Ja see on meeletult huvitav and. Ja ma arvan, et selline, lihtsalt kui me vaatame seda andi sügavamalt, siis me näeme, et võib-olla aeg-ajalt ka Jumal annab mingisuguseid sõnumeid, mis on ka siis tulevikku suunatud või sellise pikema perspektiiviga. Ja see on ainult arm, kui Jumal seda annab. Aga lihtsalt on oluline mõista, et tegelikult prohveti and kui selline on lihtsalt suurepärane võime edastada Jumala tõde. Ja tegelikult igas koguduses, igas kogukonnas me tegelikult vajame neid inimesi, kes suudavad tuua selle tõe niimoodi esile ja edastada selliselt, et inimesed tegelikult panevad seda enda elus ka praktikasse. Teiseks võime võtta näiteks eristamisanni. Ja eristamisand on selline vaimulik and, Jumala vaimuand, mille abil me suudame eristada tegelikult õiget ja vale. Ja ma usun, et suures plaanis ma arvan, et kõik inimesed mõtlevad jah, et mul on ka eristamisand, me suudame seda teha, aga mõnel inimesel on eriline võime tegelikult teha vahet, mis on Jumala tõde ja mis on tegelikult see, mida Jumal tahab, et me teeksime ja mis on tegelikult see, mida saatan või hingevaenlane tahab, et me teeksime. Ja see on üks lihtsalt selline näide, mis on eristamisand. Või kui me võtame näiteks karjasanni, mis iseenesest ei tähenda see, et sa oskad väga hästi lambaid karjatada, aga see tähendab seda, et on vaimulik and juhatada inimesi nende usu teel selliselt, et nad küpsevad täisealisteks kristlasteks ja jäävad püsima enda usus. Ma usun, see on see, mida samuti igas koguduses on vaja. Et oleks neid inimesi, kellel oleks Jumal andnud karjas ja anni, et nad suudaksid juhatada inimesi edasi nende usulistes sammudes. Ja ma arvan, see kõik võib tegelikult, isegi võib-olla ajada siin veel rohkem segadusse küsima, et mis on siis see and, mis Jumal on mulle andnud ja neid ande nii palju ja kuidas ma saan aru tegelikult siis, milleks Jumal on mind kutsunud, aga ma tahan tegelikult eemaldada ära sust selle segaduse. Ma tahan lihtsalt teha selle asja veelgi lihtsamaks sulle. Kunagi üks väga hea sõber, pastor Perry Noble ütles midagi sellist, et kõige lihtsam viis aru saada, millised anni on Jumal sulle andnud, kui sa küsid endalt 3 küsimust. Ja kui see vastus nendele küsimustele on jah, jaatav, siis järelikult tegelikult see on see, mida sa võiksid ja peaksid tegema. Esimene küsimus on see, et mida sulle endale meeldib teha. Ehk siis küsimus on tegelikult, millised need oskused annid, mida sulle endale tegelikult meeldib teha. Teine küsimus, mida sa peaksid küsima endalt on see, et kas ja mis on need oskused annid, mida teistele inimestele meeldib, kui sina teed. Võib-olla mõni inimene, kellele väga meeldib endale laulda, aga kui keegi teine kuulab, kui see inimene suu lahti teeb, ei ole väga meeldiv kogemus, siis ilmselt sa ei peaks sellega kaasa teenima. Aga ma arvan, see on oluline küsimus on mõlemad, mis sulle endale meeldib teha ja mis teistele meeldib, kui sa teed. Ja kolmas selline ka põhiline küsimus on, mis tegelikult ehitab üles kogudust. Ja kui sa nendele küsimustele saad vastuse, siis sa tegelikult ka saad vastuse muuseum sellele, mis on sinu andi. Ja kui sa tahad rohkem sellest kuidagi teada saada, siis kui sa lähed 3D koguduses järgmiste sammude laua juurde, siis sa tegelikult saad sealt informatsiooni. Meil oleme ka koostanud mõningad sellised andide testid, mille sa saad ära teita ja need ei ole mingisugused fundamentaalsed vastused sulle, aga need lihtsalt võib-olla aitavad sul veelgi paremini tegelikult saada teada, milleks Jumal on just sind kutsunud. Selle kõige ma tegelikult tahan öelda seda, et me oleme kutsutud teenima enda andide põhiselt. Aga lisaks sellele veel, me oleme kutsutud ka järgnema Jeesusele Kristusele, kellest tegelikult esinesid kõik need andid ideaalselt ja täiuslikult.
See tegelikult tähendab see, et me oleme kutsutud praktiseerima sisuliselt kõiki neid ande, mis tegelikult Jeesuses esinesid. Ja kui me võtame selle näiteks lihtsal kujul ette, siis evangelism, evangeeliumi jagamisand. See on eraldi and, mille Jumal on andnud mõningatele inimestele. Selline võime teha evangeelium nii lihtsalt selgeks inimestele, nad võtavad selle enda südamesse vastu, aga samas oleme kõik inimesed, oleme kutsutud jagama seda evangeeliumi edasi. Või näiteks jagamisand. Osadel inimestel on antud eraldi võime jagada, teha raha tegelikult selle jaoks, et anda seda välja ja jagada selle inimeste kogudusega. Samas me oleme kutsutud kõik kristlastena seda tegema, kasutama enda raha ja ressursse hästi ja tegelikult teenima läbi selle koguduse. Või kui mõtleme usuandi, siis me kõik usume tegelikult kristlastena seda, et Jeesus Kristus suri meie eest ja meil on usku. Aga mõnel inimesel on antud eriline and, eriline võime tegelikult uskuda suuremaid asju võib-olla kui kõik inimesed ta ümber. Ma tahan selle jutu kokkuvõtteks öelda sulle lihtsalt seda, et me oleme kutsutud teenima enda vaimuanniga koguduses kaasa ja täitma seda rolli, milleks just Jumal on meid pannud, aga samas me oleme kutsutud ka järgnema Jeesusele, mis tähendab tegelikult seda, me peaksime elama mitmekesiselt välja seda tegelikult, kuidas Jeesus näitas meile ette elu. Ma ei tea täpselt, kuidas see sinuga, aga mulle vahel tundub, et inimestena me kuidagi igatseme seda, mida meil ei ole. Ja kui ma vaatan koguduse peale, siis tihti ma usun, et see on täpselt sama asi. Me igatseme vahest ka neid ande, mida meil endal ei ole antud. Või kui me vaatame lihtsalt ühiskonnas ringi, siis inimesed, kellel on sirged juuksed, need igatsevad lokkisjuuksid ja kellel on lokkisjuuksid, need igatsevad sirged juuksid. Ma usun, et see kajastub igal pool välja. Vahest inimesed siis tahavad endale ka neid ande, mis tegelikult Jumal neile konkreetselt ei ole ette määranud, ette näinud. Ma tahaksin lugeda sulle ühe kirjakoha, mis võib-olla julgustab sind lihtsalt mitte nii väga igatsema seda, mis sul ei ole antud, vaid tegelikult kasutama hästi seda, mis sul on antud. Ja see on 1. Peetruse 4. peatükis 10. salm. Ja see ütleb niimoodi, teenigu igaüks teisi selle andega, mille ta on saanud nagu Jumala mitmesugune armu head majapidajad. See tähendab tegelikult seda, et me oleme kutsutud kasutama seda, mis just Jumal on meile ette näinud, ette määranud. Ja ma usun, et see on parim, mida sa saad teha tegelikult enda eluga. Elada Jumala plaani kohaselt, kasutades neid vaimuande, mida Jumal on tegelikult sulle andnud. Ma usun, et kui me kõik seda teeme, ehk siis teenime enda andjatega kaasa koguduses, siis tegelikult kogudus täidab enda maksimaalset potentsiaali, mis Jumal tegelikult on määranud ette kogudusele. Ja see on võimas. Ei ole midagi ilusamat, kui näha kohalikku kogudust, kus inimesed teenivad kaasa nende andjatega, mis Jumal on neile andnud. Ma arvan, see põhiline küsimus, mida tegelikult me kõik täna võiksime iseendalt küsida, on see, et mis on just minu järgmine samm. Ma tean, et me oleme kõik praeguseks hetkeks kuulanud seda lühiülevaadet nendest vaimuandidest ja kuidas tegelikult Jumal saab kasutada meid kõiki, kui me teenime kaasa koguduses. Aga me peame minema ka praktiliseks, me peame tegelikult tegema seda tegelikult, mis need sõnad lihtsalt ütlevad. Sellepärast, et kui me jätame selle lihtsalt teooria tasandile, siis mitte midagi tegelikult ei muutu. Ja ma tahaksin, et sa küsiks täna enda käest väga praktiliselt. Kas sa tead esiteks, mis anne on Jumal sulle andnud? Kas sa tead tegelikult, millega on Jumal sind varustanud? Kui sa oled kristlane täna siin ja vaatad seda ja kuulad seda, siis tegelikult Jumal on andnud sulle mingisuguse anne. Minu igatsus tegelikult, samamoodi nagu Jumala igatsus, on see, et sa võiksid teenida kaasa koguduses nende andjatega, mille Jumal on sulle andnud. Ja kui sa praegu juba teenid koguduses kaasa, siis ma arvan, see on väga hea. Aga ma arvan, aeg-ajalt on endalt ka hea küsida, kas ma olen õiges kohas, kas ma täidan õiget ülesannet koguduses. Võib-olla ma olen käed, aga ma kõnnin nagu täidan jalgade funktsiooni ja see võib ühel hetkel saada lihtsalt väga väsitavaks. Ma arvan, hea küsida endalt, kas ma olen õiges kohas, teenin õiget andjatega kaasa. Kui sa praegusel hetkel oled juba otsustanud Jeesusele järgneda, aga sa ei teeni veel koguduses kaasa, siis see on tegelikult nii oluline, et sa hakkaksid midagi tegema. Sest Jumal on andnud sulle need võimed, Jumal on andnud sulle selle oskuse, Jumal on andnud sulle need vaimuannid. Juhul, kui sinu ülesanne või sinu roll tegelikult, mille Jumal on just sulle individuaalselt andnud, jääb täitmata, siis tegelikult kujuta ette, kui kehas lihtsalt näiteks jalad lakkaksid töötamata, siis tegelikult lõpuks tervet kogudust, tervet ülejäänud ihu mõjutab see ka. Ja terve ülejäänud ihu peab lihtsalt istuma ratastooli. Ma olen alati öelnud, et ma ei taha olla see kogudus, ei taha olla osa sellest kogudusest, kus me üritame ratastooliselt edasi liikuda. Ja me tahame olla tegelikult elujõuline ja terve kogudus, kus kõik inimesed
kes on otsustanud Jeesusele järgneda, kes on osa sellest kogudusest, teenivad ka kaasa nende andidega, mis Jumal on just neile andnud. 3D koguduses oleme tahtnud anda omalt poolt maksimumi selle jaoks, et kõik inimesed saaksid teenida kaasa nende andidega, mille just Jumal on neile andnud. Ja selle jaoks tegelikult me oleme loonud väga palju erinevaid teenimise võimalusi nii selle samal pühapäevasel teenistusel siin, kui ka tegelikult nädalasiseselt kodugruppides või erinevatel muudel üritustel ja tegemistel, mis me teeme. Ma eriti tahaks südamele panna kõikidele nendele inimestele, kes tegelikult siin juba teenivad kaasa, juba on kristlased. Mõtle tegelikult selle peale, üks põhiväärtus, mida me 3D koguduses usume, on see, et juhtideks kujunevad järgijad. Võib-olla sa oled järgnenud Jeesusele, aga võib-olla sinu järgmine samm on see, et sa hakkaks juhtima kas inimesi tegelikult Jeesuse juurde läbi praktiliselt jüngerdamise või lihtsalt kodugrupi juhtimise või mingisuguste muude asjade. Ja lihtsalt mõtle selle peale, kuidas sa saaksid parimini kaasa aidata. Ja võib-olla sa oled selles punktis, kus sa lihtsalt ei suuda isegi täpselt ikkagi veel mõelda, mis on sinu and ja oskus, siis mul on sulle ka hea uudis. Me oleme 3D koguduses loonud ka väga palju selliseid teenimisvõimalusi, mis tegelikult ei nõua mitte mingisugust andi. Eesotsas koristamise ja kõikide muude ilusate asjadega, mis tegelikult sisuliselt ei nõua sult suuri oskusi, vaid tegelikult lihtsalt seda, et sa oleks südamega asja juures kaasas. Samas ma tean seda, et siin on ka neid inimesi, kes tegelikult veel ei kuulu kogudusse, kes ei ole teinud veel seda sammu järgnenud enda elus Jeesusele. Ja ma tahaksin kõikidele teile öelda lihtsalt seda, et esimene asi, millest me loodame, et sa täna aru saad, on see, et Jumal armastab sind. Me kogudusena samamoodi tahame sind armastada, tahame väljendada sulle seda armastust. Ja me usume seda, et Jumal tahab tegelikult sulle parimat. Ja ta pakub sulle päästet juba praegu, nüüd ja täna. Ja tegelikult, kui sa ei ole kunagi kuulnud Jeesusest rohkem kui võib-olla siin teenistusel, mida ma olen natuke maininud, siis ma tahan, et sa teaksid seda, et Jeesus Kristus Jumala pojana tuli siia samasse maa peale mõned tuhanded aastad tagasi selleks, et lunastada minu ja sinu eksimused risti puu peal. Ja ta tegi seda läbi enda surma ülestõusmise selle jaoks, et mina ja sina võiksime tegelikult igavesti elada koos Jumalaga. Ja tegelikult meie patt võiks olla kinni kaetud, meie eksimused võiksid olla ära kustutatud. See on see võimalus, mida Jumal sulle tegelikult täna pakub. Päästet, igavest elu ja kõiki tegelikult seda, mis sellega kaasneb. Kõik, mis sa pead tegelikult selle jaoks tegema, on lihtsalt tunnistama Jeesus Kristust enda isikliku päästjana, parandama meelt, saama aru, et sa vajad tegelikult seda enda ellu. Ja kui sa oled selles punktis täna siin, siis ma tahaksin lihtsalt julgustada tegema seda sammu ja mõtlema selle peale, et Jumalal on sinu jaoks plaan. See on parim plaan, mida sa kunagi saad ellu elada. Ja tegelikult ta tahab anda sulle selle kingitusena. Ja kui sa selle sammu teed siis, ja väljendad ka seda läbi ristimise, siis tegelikult läbi Piibli me näeme, et Jumal tahab sulle anda ka vaimuanni, millega sa saad kaasa teenida selles koguduses ja olla osa sellest kogudusest. Et see on Jumala parim plaan, mis on sinu jaoks tal valmis pandud ja see ootab lihtsalt sinu tegutsemist, sinu järgmist sammu, mille sa saad astuda juba nüüd ja täna. Samas, kui sa oled praegu selles punktis, kus sa veel ei ole otsustanud Jeesusele järgneda, kui tegelikult tahad olla 3D kogudusest osa läbi kaasa teenimise, siis me oleme loonud sulle ka selle võimaluse. Küll me ei pane sind jutlustama ilmselt ja juhtima teisi inimesi, aga sul on võimalik olla osa ikkagi sellest kogudusest teenides kaasa. Kui me tahan anda sulle ikkagi tugevalt selle teadmise, et Jeesus Kristus pakub sulle täna ja nüüd päästet, mis on asendamatu ja mis on parem kui lihtsalt mingisugused aseained, mida kuskilt mujalt võid sa leida. Ja kui sa tahad tegelikult enda elusse tõelist identiteeti, tõelist väärtust, tõelist tähendust ja eesmärki, siis ma julgustan sind tegema selle sammu ja võtma Jeesuse Kristuse enda isiklikuks päästjaks. Ja läbi selle sammu Jumal tegelikult tahab sind varustada oma vaimuandidega, mis ta on just sulle valmis pannud kingituseks, et sa saaksid kasutada neid selleks, et ehitada üles kogudust.